Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai syedara lôn bandum, ban sigom Aceh. Bék tanyoe di luwa nyan takuar-kuar, hana makna. Pakon hana makna seulajih? Kon balah teubieng-bieng bansa nyoe bansa Aceh. Tajok peungarahan keupada bansa Aceh. Bék meulalée di luwa nyan, bék tabi, bék takuar-kuar di luwa, hana makna. Pati meunyoe lôn kira, lôn kon lah meudukong Abu Syik, tapi lôn na sajan Abu Syik nyan. Jadi, syedara tanyoe jinoe nyang ka dijak ban Aceh hana iwoe jinoe. Lôn lakée pada syedara lôn mandum-mandum bansa Aceh nyang na i Banda Aceh. Bak saba lah dilée. Bék na ru darah ilée. Seuleusailah deungon keupala dingin. Béklah deungon keukerasan ilée. Ureuëng droeneuh meunyoe hana saboh keusimpulan memang bék lé neuwoe, neupeukong hinan, tapi nyang bék poh mupoh ilée. Kareuna tanyoe tajak ilée meulalui keupala leupie ilée, béklah deungon keukerasan. Apabila hana ibi lé keukerasan, hana ibi lé pati deungon leumah leumbot talakée, mungken nyan pati ka deungon keukerasan. Kareuna béklah sabe tanyoe ditindas. Kiban cara tanyoe jinoe tabeudôh banmandum bansa Aceh meusaboh droe tanyoe. Ilôn sangat beusyukur ureuëng droe ka trok Banda Aceh banmandum keunan. Solusi bak lôn jinoe, bék kheueh neumupake ilée, bék kheueh neupeurô darah ilée, neucoklah sikap bak jih bacut, bak leupie, neutanyong deungon cara gét-gét neulakée. Meunyoe na I Malik Mahmud, ci peugah bak I Malik Mahmud, peue keuh na, na dopen peue hana? Meunyoe hana dopen, nyan kheueh tupat-tupat jih duek nyan, tareuloh tameudoa. Meunyoe keu siapa pun saat nyoe hana meudukong, lagée ureuëng ka trok Banda Aceh, rugoe peugah pang nyoe pang jih, nyang beutôi pang hana meuguna. Lôn jinoe sibagai Abu Rimah, lôn sangat mengucapkan terima kasih bagi ureuëng nyang ka neupeujuang hak bansa Aceh. Jadi, ureuëng droeneuh meunyoe hana saboh keusimpulan, saboh kata sipakat, bék lé neuwoe. Tapi nyang bék lakukan keukerasan. Neujaklah deungon keupala leupie ilée, seuleusailah deungon cara baik sebaik mungkin. Kareuna wajar tanyoe tuntut, ka 15 thon ka keumeurdehkaan, keunyan, keu perdamaian, tapi belum na, golom na titik temu sampai inoe han. Nyang mangat rasakan bagi hanya seupihak bagi-bagi awaknyan nyang cok pati damé. Bagi tanyoe peue meusapeue tan? Nyang na teurasa tanyoe pati keuseungsaraan nyang udeb geutanyoe. Maka jih lôn lakée pada syedara lôn banmandum nyang ka u Banda Aceh, lôn ucapkan ribuan-ribuan terima kasih bagi droe nyang ka trok teuka Banda Aceh, neupeutheun, neusaba, bék ru darah ilée, neuseuleusaikan deungon hati baik ilée. Kareuna bagi lôn pun sangat beusyukur ureuëng droeneuh nyang neujak ngon honda, neujak ngon moto, neuboh minyeuk honda, neuboh minyeuk moto keudroe. Kiban beuseudeh peujuangan ureuëng droe. Lôn pun sangat, bagi ureuëng droeneuh sangat meuharab. Jadi, bak neusaba, neulakée deungon cara teubuka, kiban nyang gét. Tapi nyang bék neutem lé untuk damai. Damai jeuet, tapi harôh na saboh solusi nyang gét. Bagi ureuëng droe nyang ka peunek bandera bak Meuligoe, wali, peue wali, bak Meuligoe Mahmud, nyang ka neupeuek bak Masjid Baiturrahman. Alhamdulillah, deungon rahmat Allah, lôn sangat lapang até bandera bintang buleuen ka iék. Ya Allah, bah iék keu tutoe-tutoe jih lagée nyan, bah lheueh keu saboh lam nanggroe tanyoe. Kon lah tamupake ngon Indonesia hana peureulée, nyang peunteng tanyoe pati nanggroe tanyoe bah lheueh daripada pati peujuang nek tu-nek tu tanyoe uroe jih jameun-jameun. Bék taboh peujuang nek tu. Tateruskan oleh tanyoe. Ateueh nama bansa Aceh, hak peujuang Aceh bak trok lagée maksud dan tujuan. Bék na lé dipeujuang bak aneuëk-aneuëk singoh, aneuëk nyang ubeuet-ubeuet. Óh lheueh nyan, aneuëk-aneuëk jinoe, lôn harab bak aneuëk muda, teruskanlah peujuangan. Bék meupada deungon bungkôh saboh bungkôh bu, tanyoe pati ka henti peujuangan. Deungon meupada kayém 100 ribèe, tanyoe ka henti peujuangan. Bèk, syedara lôn. Alhamdulillah, bagi syedara lôn keu Banda Aceh, bagi lôn sangat mengucapkan terima kasih, ribuan terima kasih nyang ka droeneuh trok Banda Aceh neupeujuang parti. Bagi lôn doa, ya Allah, neupeulindong kheueh ureueng nyan ateueh nama keubajikan. Siapa pun ureueng nyang keujahatan, neubi ya Allah bagi ureueng nyang bak neupeutrön ancaman. Jeuet lagèe nyan lôn meudoa. Alhamdulillah, parti saleuem lôn pada ureueng bansa Aceh di luwa dalam. Nyoe kheueh dari lôn, parti karena lôn sayang pada bansa lôn nyang ka Banda Aceh, parti bak lôn ucapkan terima kasih. Inoe keuh bagi lôn. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.